ukugweba naye engakange adibane necouncillor okanye iroyal family yakomkhulu, abuye ke ngoku athi hayi ndigweba ngolu hlobo, kodwa kube kugwebe iRoyal Council. Ndizama ukuthi ke ubhuti umsebenzi wakhe uyafana nokwasibonda, into abohluke nje kweli xesha likhoyo kuba ke usibonda efumana loo mali. Ubone ke ngoku usibonda uyakhukhumala. Yiyo ke ngoku le nto usibonda ade angazi nenkosi le imphetheyo, kuba kaloku yena sezilinganisa uba uyinkosi, unesikhahlelo, into engazange ibekho hlandlolo. Camagu Mthembu. Camagu Mthembu, Camagu Nkosi yami, ake sive lo mphulaphula uthini. Unosithethana mno. Unosithethana. Thethana abamamela abanosithethana. Alright, utsho bambi bathi yibhodi xa bembiza, bambi bathi ngoNozithethane. Ndiyakuxelela Nkosi kakhulu uba umajova kweliya icala lingaphaya. Mphulaphuli sikunye noNkosi uThandisizwe kaPapu, ngumzima ubhomoya uceduma ngokwakhe inkosi ke kwesasizwe samazima pha eGwatyu. Sizama ke ukuqonda mphulaphuli ngoba Mthembu uveze enye into apha endinikisa umdla, ngoba Nkosi, inkosana ngumntwana wenkosi mos, inkosana. Ngoba lo le nto ithethayo uba uyawuva uba ngaba iibhodi ezi sekuthiwa ziinkosana, kanti yibhodi le. Xa kuthethwa ngenkosana ndiyafuna uyicacise le nto khona ukuze uzova umntu ngoba sike sithiwa inkosana ubani bani. Xa kuthiwa nkosana kuthethwa ngonyana wenkosi. Mthembu, inkosana ngokolwam ulwazi namandulo bengatsho ukuthi inkosana ngumntana wenkosi ongekanikezelwa isihlalo nguyise ukuba makalawule. Ngumntana wenkosi inkosana. Engam uba utata besaphila bendaba inkosana, nonyana wam njengoba mna ndisaphila yinkosana. Ayikho isibonda esiyinkosana. Yiyo ke le nto ubona namhlanje sekukho amalungelo wezikhahlelo ezibondeni kuba kuthiwa ziinkosana. Bezimfamekisa ke phofu zingezizo iinkosana, zingabacebisi bakomkhulu, ngamaphakathi akomkhulu isibonda, asiyonkosana. Into enaba abantu ento ndiyabona uba bayazingqubanisa okanye bathatha amalungelo wenye into bayenze enye, kodwa inkosana ngunyana wam, ayisosibonda. Camakho, abaphulaphuli bayangena Nkosi yami, injalo njoku ndinoloyiko ngoba eli xesha lethu liye lalufitshane kakhulu. Uthi lo mphulaphuli, molweni msasazi, ndibhidekile kule yam indawo kuthiwa isibonda sivela kuRoyal Family. Ndicela utata ndicacisele apho. Alright, sikhangele kwelinye icala omnye umphulaphuli ungena esithili, masibabambe bonke aba bangenileyo khona ukuze abe kanti inkosi yam phaa kwelaa cala lingapha iyawuphendula. Molekhaya. Thandisizwe. Ndicela ubuza Nkosi yam. Ndike ndava into ndiphantsi koThandisizwe mna apha eMhlonhlo kuyimgcina. Ndike ndava into amarhe apha kuthiwa inkosi ngoku zizaphantsi, izibonda zibaphantsi, zawuphuma esizweni njengoba ingumgcina inkosi apha. Isibonda saphuma kwagcina. Ndike ndava into etshoyo apha kuthi apha eCacadu. Kutheni loo nto Thandisizwe? Kutheni loo nto? Ndicela nokubuza, ninendawo kule ndawo nanisithi lo mhlaba, le ndawo kaThandisizwe yeyenu, akude kubekho nto ninyakazayo Mthembu? Alright, Nkosi kakhulu, masijonge omnye. Hey msasazi, ngicela nje undibuzele kutata, ilali ingamonyula umntu ongenamfazi abe yibhoti? Okwesibini, umntu ongumama unalo ilungelo loba ngubhoti? Ndisekomani, ilali nguKhundulu. Utsho ke yena umphulaphuli phaa kweliya icala lingaphaya. Masive nalo umphulaphuli ulandelayo into yokuba ngaba yena uyawungena esithini ngapha. Camakho ekhaya. Mandikhahlele kuwe Ngqongo nabaphulaphuli FM. Camakho tata. Nakutshifu ndithi nganganintsi bazayo ndingumbathane.
Noko ke ngokwangoku uNgqongo sibukhalaza ukusukela ngo-94 kule nkululeko sinayo, akakwazanga urhulumente osezintanjeni ukuqaqambisa isikhokelo somthonyama kandaba. Iinkosi sewusekhansileni, iroli yazo nenxaxheba yazo ezaziyidlala ukuqinisekisa uzinzo ekuhlaleni nokuxoxa amatyala athile angaye ekhothi, nokuthi iiprojekthi ezenzeka ziqale enkosini kubambisene nokhansile. Ubuhluthile urhulumente ubunganga benkosi, incasa yobukhosi ayisekho. Urhulumente akakwazanga ukugcina isidima nesithozelo somthonyama kandaba. Neebhodi kumsebenzi wazo umkhulu kakhulu, noko okokweporridge noko le nto kuthiwa sisitayipeni ilihlazo into yoba kulo rhulumente kube kanti iibhodi azikankcazelwa kuba zizinqinanqina ubusuku nemini ezikhwazwayo ekuhlaleni, kodwa akukho nenketshana le iswekile. Inkosi, ndiyabulela. Nkosi Bawumbathani, Nkosi Cesibe, siyabulela kakhulu kweliya icala lingaphaya. Uphinde ubuye naye right uthilo, uphinde ubuye naye Mngqongo, sike sidadele enzulwini naye ngemibuzo. Utsho utata uMajova ngapha kucofa imvaba. Nkosi kakhulu ba uMajova, siyabulela kweliya icala lingaphaya. Kwekho Nkosi yam, imizuzu sele imithandathu phambi kweyethoba intsimbi. Ndiyafuna nje ukuhlomle kubaphulaphuli sebengenile, siyivalo kwalo mzuzu siphinde siyibone kwiveki ezayo. Camagu Mthembu, camagu Camagu. mntana omhle. Kule ndima kuthiwa ngoku i-royal family inelungelo lokonyula izibonda. Zezi zinto ndithetha ngazo ndithi ngamanyala wenyoka, into engazange yenzeka. Namhlanje kula White House bayiqhala loo nto into yokokuba i-royal family inelungelo lokunyula isibonda sibe sinye esithandayo. Akuthwanga mayibe ngumntanegazi, ingomonyula loo mntu imfunayo noba ngubani na, i-royal family yona ngokwayo. Usibonda yena akameselekanga into yokokuba abe semnombeni, umzekelo apha emazimeni, kanti apha kobu bukhosi bakuthi ndijonge into yokokuba ndithathe umninawe wam abe sisibonda. Kukungcola nokubulala isizwe, kuba kaloku into eza kuthi yenzeke noba yenzeka njani uzawukwazi ufevarishela umninawe wakho ngento ebekufana uba yesizwe, idakanywa sisizwe. Ndizama ukuthi ayilunganga loo nto Mthembu, ayifuneki into enaba ke abantu bayazenzela. Ndibuye ke ndize kule ndima Thembu, ndicela Mthembu phambi kwaba phaya mandulo uxolo Mthembu, oomama bebenawo amalungelo wabo aphantsi kootata, bengakwazi into yokokuba bangakwazi ukulawula ootata. Sibethwe kakhulu ila Contralesa evume zonke izicwangciso ebezisuka kurhulumente, kuba ezi zinto zonke zisuka kurhulumente, le mpixano yenzekayo ngoku. Umntu ongumama akakwazi ukukhokela ootata okanye wakhokele isizwe siphela, noba usisibonda noba uyinkosi, akanalo ilungelo lokwenza loo nto. Kodwa ke ngoku kulo rhulumente wengcinizelo sinayo loo nto injalo. Camagu Mthembu. Camagu Mthembu, ngicela sibaleke siye kweli cala sobuya. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Umkhulu Godolmanzi, indoda emnyama, inyanga enkulu, uzobe enespecial esizoqala ngomhla we-25 kwe-August kuya ngomhla wesibini kweSeptemba. Ispecial sikamkhulu sizobiza i-550 rand kuphela. Ufumana uncedo lonke
olidingayo kule 550 rand. Ispecial sikamkhulu sinebhafu, iyeza lenhlanhla, iyeza lomsebenzi, iyeza lokwenza ube nenhlanhla uthandeke, iyeza lebekelo, iyeza lokuyekisa ukuxhuzula, xa ufuna ukususa isimnyama, iyeza ledliso, xa ufuna imfuyo yakho kwaye ikhuseleke, naxa ufuna ukubuyisa imfuyo elahlekileyo, iyeza lokulungisa umtshato nalo liyafumaneka kwesi special. Nokunye okungabalwanga apha kuyafumaneka kwamkhulu Godolmanzi xa ufuna ukuva iinkcukacha ezithe vetshe ngesi special. Qhagamshelana nomkhulu Godolmanzi kule nombolo 076 195 2083. Uyafumaneka nakuWhatsApp. Khumbula ispecial sizokuqala ngomhla we-25 ku-August ukuya ngomhla wesibini kuSeptemba. Alright, asabuya ke kwela cala lentengiso mibini abajuyile mizuzu ishekileyo phambi kwaba sitsho sithi yethoba. Nkosi yam Mthembu, masiyivale Mthembu, singayivala kuba siyayivala nje, siyibeke ingca ngoba siyawuphinda sibuye nayo kwiveki ezayo. Abaphulaphula abaninzi batsho apha bathi Kwekunsundu phinda ubuye nayo uChief, phinda ubuye nayo uNkosi kwela cala lingaphaya ngoba sinayo imibuzo wena, nto nje ixesha ndiyabona lisikile. Nje amazwi wakho wokushwankathela Mthembu sibe siyibamba kanye kuloo ndawo, sawuphinda siyivuse wena nje wokugqibela. Mntwana Nkosi, nam ndibe bubuhlungu ngeli xesha eli, kodwa ke imeko iyazenzekela, asinakwazi ukunyanzela xa ithe yenzeka. Kona kona funeke sibulele nje lo xesha sithe salifumana. Nam ke ndiyabulela kakhulu kuba mameli, baphulaphuli bevukani, ukuthi kule veki zayo ukuba uThixo uthandile uzaphinda siphe ixesha lokokuba ke siyicacise kakuhle, sikwazi ukuyihlamahlongwana nabathembu yonke le nto. Ndinomyalezo nje omncinci mntana omhle ophume ecaleni kuleni into. Ndimema wonke ke amazima. Sizabe sinobuyambo esinayo nge-26 nange-27 ezabe ilapha kuKomani. Kusekho amagqwithana kwindima apho besisijonge khona, kodwa sisaza ibambe lapha kuKomani. Camagu Mthembu. Camagu Mthembu, masibulele kakhulu ngexesha lakho. Kwekho manibulele pha kujolakazi Zimkitha wakamadola. Nkosi ntombi mani, ndiyabulela kakhulu. Nakuwe Nkwali manibulele kwelakho icala ngokundinceda apho. Masiye kunondaba, mna nawe mphulaphuli masiphinde sidibane ngomso. Ndimkile, bye-bye. Ixesha eliqanileyo kwiVisa FM intsimbi yesixhenxe nazindaba zokuqala zosuku niziphathelwa nguSipho Kuhle nongawuza mphulaphuli manibodise ngale ntsesa.